Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef liḥala tettidir terbaɛt-agi-nneɣ. Uqbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. I tikkelt nniḍen daɣen, i la vidéo-agi ad d-nuɣal ay atmaten, alamma d imdanen-agi yesserwaten, imdanen-agi i s-yefkan axeṣṣar i terbaɛt n la JSK. Donc tarbaɛt n la JSK, sebɛa temliliyin, xemsa tneqḍin, deg umḍiq aneggaru di talɣuɣa n tmurt-nneɣ. Lameɛna, annect-agi alkulli, le président du conseil d'administration, Yazid Yaricen, ad d-yeffeɣ ad k-yini ayen xedmeɣ nekkini i terbaɛt n la JSK ulac win i t-ixedmen. Donc annect-agi d tidet, mačči d tikerkas, imi ayen yexdem Yazid Yaricen ulac win i t-ixedmen. Donc deg useggas tarbaɛt n la JSK ttneglaɛben deg yimḍiqen imezwura, yerra-tt-id ɣer umḍiq aneggaru anda terriski wakken ad teɣli ɣer deuxième division. Tarbaɛt n la JSK i yellan tesɛa imyuraren meẓẓiyen i d-yettawin igmuḍen i terbaɛt-agi. Yazid Yaricen yessaweḍ i wakken ur d-yeǧǧi ara ula yiwen deg-sen daxel n terbaɛt. U daɣen d tidet akken ayen yexdem Yazid Yaricen i wakken ad yerreẓ l'identité n le club-agi, le symbole-agi-nneɣ, ulac win i tt-ixedmen ala netta. Donc ayen i d-yenna d tidet, mačči d tikerkas. U ass-agi, liḥala anda ssawḍen tarbaɛt n la JSK, donc ulac win i tt-ixedmen ala nutni. U ass-agi-nni llum ad yuɣal fell-asen akken ma llan, bla ma nettu wigad ara yawin llum ameqqran, c'est bien que le CSA akked les actionnaires-agi n la JSK, parce que d nutni i yekksen l'ex-direction n terbaɛt n la JSK, malgré les résultats-nni deg tella, d nutni i d-yewwin yir imdanen-agi actuellement, d nutni i d-yerran Yazid Yaricen à la tête de la JSK. Donc ass-agi, c'est bien que Ǧaɛfer Ayt Mulud et les actionnaires-agi, y compris daɣen yid-sen les membres le CSA, imi ula d nutni fkan afus deg wayen akka tettidir terbaɛt n la JSK ass-agi. Parce que ass-agi, la JSK rran-tt ɣef la jante akken ilaq lḥal. Donc iberdan ɣelqen zdat-sen, imi neẓra Yazid Yaricen, donc neẓra belli ad idémissionner d'ici quelques semaines, ad idémissionner, u tikkelt-agi neẓra belli ur d-yettuɣal ara, parce que netta déjà atan la d-yekkat di les actionnaires-agi, la d-yekkat di le conseil d'administration-ines, u neẓra akken le CSA-agi akked les actionnaires-agi, après la démission n Yazid Yaricen, neẓra belli ad d-awin un autre président. U wagi, amur ameqqran, lexbarat i d-yetteffɣen akken, c'est bien que Ɛacur Cellul i d-yentigrin ussan-agi iɛeddan actionnaire ara yuɣalen à la place de Yazid Yaricen. Mais nekkni, en tant que supporter de la JSK, en tant que wigad iḥemmlen le club-agi, mačči d Ɛacur Cellul i nugi wakken ad yili président n terbaɛt n la JSK, lameɛna ass-agi nekkni nugi i wakken le CSA-agi akked les actionnaires-agi i yessawḍen la JSK ɣer yir liḥala-agi, d nutni ara ɣ-d-yextiren un président. Nekkni tura actuellement nessawal i wakken le CSA-agi, le conseil d'administration-agi, les actionnaires-agi, ad tili une démission collective deg yimdanen-agi, axaṭer ass-agi ayen ara rnun daxel terbaɛt n la JSK d lexsara meqqren. U ass-agi aql-aɣ ay atmaten, imdanen i k-yeqqaren eǧǧet la JSK tranquille, neɣ anef-asen i yimdanen-agi alamma d taggara useggas. Donc nekkini mačči seg wid-nni ara yeqqimen ad susmeɣ alamma d taggara useggas, parce que ma yella la JSK truḥ ar deuxième division, ass-nni ur ḥwaǧeɣ ara ad kkseɣ imdanen-agi. Imi abrid-agi d-wwin yimdanen-agi ar deuxième division kan i leḥḥun, u ma yella wwin-tt ar deuxième division, donc ass-nni c'est pas la peine ad d-nehder, ass-nni ruḥet ad truḥem, parce que ass-nni xas kemmlet, qqimet di la JSK. Donc ass-agi aytmaten i d-wwi fell-aneɣ i wakken ad nxedmet afus deg ufus, i wakken ad nxedmet la pression ɣef le CSA-agi, ɣef les actionnaires-agi n 2 duru, i wakken ad kitin tarbaɛt n la JSK, ad ruḥen. C'est juste axemmem n l'ouverture de capital, irgazen llan ad d-iruḥen ad ṭṭfen la JSK-agi, wigad ara d-iruḥen ad refden le club-agi, un peu partout llan ay atmaten ad d-ruḥen ad refden la JSK-agi. Il suffit kan imdanen-agi llan actuellement di la JSK, la source du problème-agi, le CSA, anda yella Ǧaɛfer Ayt Mulud ɣef uqerruy-ines, les actionnaires-agi, anda yella Azwaw Malik Azlaf, anda yella Yazid Yaricen, d wigad nniḍen lkulli. Donc d wigi d ssebba i yessawḍen tarbaɛt n la JSK ass-agi ɣer yir liḥala-agi. U d wigi i ilaq ad ruḥen ass-agi uqbel azekka, imi ass-agi tarbaɛt n la JSK attan deg yir ḥala, u ayen ara nernu akk ar zdat ay atmaten, d lexsara meqqren i d-nenna. Donc ass-agi nekkni s yimdanen, nekkni s wigad iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, ilaq ad nbeddet afus deg ufus i wakken ad nekkes imdanen-agi, imi nenna-d ay atmaten wigi Ma yella mačči d nekkni ad ten-iqelɛen, weḥd-sen ur ttruḥun ara si lklub-agi-nneɣ. U nekkini s yisem-iw, s yisem n la chaîne Info Kabyle TV, ad rnuɣ ṣṣut-inu ɣer ṣṣut n yimdanen i yessawalen i wakken le CSA-agi s les membres-ines, s le président Ǧaɛfer Ayt Mulud, s le conseil d'administration, s les actionnaires-agi n 2 duru, dégage, ur ken-neḥwaǧ ara daxel terbaɛt n la JSK. La JSK tuklal irgazen xir-nwen, la JSK tuklal imdanen ara d-iruḥen ad tt-irefden, mačči d kunwi. Imi depuis 2010 ar ass-a n wussan tarbaɛt n la JSK ur tufi ara iman-is, aussi bien que d kunwi i d la source des problèmes. Donc ass-agi neɛya deg-wen, ad truḥem, neɛya seg-wen, neɛya di lbricolage-agi txeddmem, donc ass-agi ilaq ad truḥem. Ur neḥwaǧ ara ad nwali udmawen-nwen i tikkelt nniḍen di la JSK-agi. Donc s wakkagi ay atmaten ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, wa tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.